Inshuti n'abakunzi b'urwego rw'intara ya Gitega, reka tubaramutse tubipfuriza kuranirwa aho muherereye. Buramatari w'intara ya Gitega Venamani Irambona ari kumwe n'umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema hamwe n'icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi Space Caritas Njebarikanuye baragendeye kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 10 Rusama mu mwaka 2021 kibanza kingana n'ihegitari 17 ku mutumba wa Simba, zone Maramvya, muri komine ya Makebuko, kizokubakamwo ihinguriro rizohingura imboga n'ivyamwa. Umushikiranganji Deogide Rurema akaba yamenyesheje ko ico kibanza ari ciza basanze kibereye koko uwo mugambi. Twaje kugira ngo iki kibanza turabe ko kibereye, kandi twasanze koko kibereye kugira ngo tucemeze, hanyuma umugambi ubandanye utera imbere. Murazi rero yuko kuri twebwe ku bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije n'amahirwe, kuko tuzoca turonka ingene dushira mu ngiro bimwe bidasanzwe wa mugambi wo gukorera amakoperative hamwe na wa mugambi w'uko abenegihugu bashira amatongo hamwe kugira ngo tugwize umwimbu. Ngivyo rero vyatumye dushobora gushika kuri runo rubuga kugira ngo twirabire ico kibanza uko kimeze. Akamo dutera abenegihugu ni uko tubaremesha yuko imbere ari heza. Hanyuma kuva ubu rero natwe mu bushikiranganji tugiye kwicara hamwe n'abo dusangiye kurangura imirimo ya misi yose hamwe kugira ngo dushireho neza igicapo, urupapuro n'ingene tubona yuko twosahiriza mu kugwiza umwimbu uzofasha rino hinguriro. Aha rero murumva yuko n'abenegihugu tuzoba turiko turakorana, tukabasaba yuko bovyitegurira neza mu gihe tuje kubahimiriza ngo bashire amatongo hamwe. Basanzwe bari mu makoperative, aha nta kibazo gihari. Akamo nobatera nuko gusa boza tugakorana hamwe n'inzego n'ubushikiranganji. Venamani Irambona amenyesha ko abenegihugu banegerejwe no kwakira uwo mugambi wo kuzana iryo hinguriro, kuko bazohatorera koyoko mu kuronswa kazi no gushora umwimbu kuri iryo hinguriro. Kubona umugambi uzoba uje ngaha mu ntara ya Gitega na kanyamuneza gakomeye cyane, na cyane cyane ku bajeje intwaro no ku benegihugu. Ubwa mbere hoho dushimira nyakubahwa umushikiranganji yama afata iya mbere mu kwishikira ku kivi kugira ngo yirabire ingene ibikorwa biriko biragenda, ndetse atange n'intumbero nziza. Tukaba ubwa mbere hoho tumushimira yuko yabonye yuko kino kibanza coshobora kujamwo ihinguriro, ko kubera ivyankenerwa vyose vy'ukuri bikwiye, kandi yatwemereye yuko ikibanza kihari. Ndetse tugashima, dushimira leta y'u Burundi, kuko umugambi watanguwe n'amakomine y'Igitega, harajamwo abagwizatunga b'Abarundi, harajamwo abagwizatunga bafise ubumenyi mu bijanye no guhingura ivyamwa n'imboga, abagwizatunga bo mu gihugu c'u Buholande. Ariko tugashima yuko leta yaciye ishima umugambi, ikabona ko ari umugambi ingirakamaro, akaba ari ico gufata mu ntoki. Ubu rero ukaba asigaye ari umugambi w'igihugu. By'ukuri turashimira cyane leta, kandi turashima n'intambwe tugezeko. Turizeye yuko mu minsi inzitizi zose zoba zari zisigaye zishobora kuva mu nzira, hanyuma umugambi ugaca ubandanya. Abagwizatunga bo mu gihugu c'Ubuholande ntibashobora kuza gukorera mu gihugu umugambi leta idakunda. Urumva rero ko leta yamaze gufata mu ntoki umugambi, ndetse ikagira iti amafaranga yotanzwe n'amakomine, amakoperative, duca tuyatanga kugira ngo umugambi unyaruke. Urumva yuko ari iteka ntangere ku gihugu cacu c'u Burundi, tukaba dushima. Ndetse hariho n'utundi kumbure abo bazoza muri uno mugambi w'Abahorande bakeneye kugira ngo vy'ukuri bigaragare yuko leta ifashe mu minwe kino gikorwa. Turizeye yuko leta y'Uburundi izoca igikorerako kandi bikanyaruka. Ahasigaye ndazi yuko ko amafaranga mu gihugu c'u Burundi yabonetse. Abagwizatunga bo mu Buholande baratumenyesheje yuko amafaranga basabwa bahejeye kuyegeranya, n'ubu igisigaye ari uko umugambi woheza ukaja mu ngiro. Twebwe rero turanezerewe, kandi ndazi yuko n'abenegihugu bazonezerwa cane babonye ibikorwa bitanguye. Kuko ibijyanye n'uno mugambi babizi kuva kera, barahimirijwe ibikwiye. Hasigaye rero yuko tuja ku kivi. Ikijanye n'abajejwe intwaro, ico tuzokora dukoranye n'abahinga banyakubahwa umushikiranganje ajejwe uburimyi n'ubworozi, tuzoca tugira rwa runani rw'intamenwa nk'uko nyakubahwa umushikiranganje yatanze intumbero y'ingene vyogenda, biheze bije mu ngiro atangorane. Ahasigaye n'akanyamuneza ntangera. Tuze urwo rugendo ruje rukurikira ingendo zari zagizwe mu mwaka urangiye, aho ndetse n'abagwizatunga bo mu Buholande bari bahishikiye, barafata n'ibipimo byose vyankenerwa. Turashimiye kuba mwadukurikiranye, ntimwege gusangiza iyi nkuru bagenzi banyu. Murakoze.